Hnub no peb tuaj mus da dej no. Nyob pem vaj pem tsev ces dej kuj tu lawm ces peb thiaj li, peb yog plaub leeg, tsib leeg, peb tuaj mus dej puag tod lawm na. Nyob pem peb vaj peb tsev ces dej tu lawm ces peb thiaj li tuaj da puag nram dej loj puag nram no na. Kev fab fab tshaj plaws li na qhov no na. Kev fab tas zog na. Fab thiab txhov kawg nkaus. Ntawm no muaj ib tug dej tab sis mas peb dej no ces nws kuj tsis tshua huv ces peb da puag pem tus dej loj na. Ub, sab tiag tiag. Ub, tej kev no mas fab thiab muaj pos tiag tiag li. Yus da no ces txog pem tsev ces tus twb rov qab los los av. Ub, dej li, qhov no miv luaj li os. Peb yeej yuav hlab mas. Cov hluas nkauj ntej puag tod tas na. Lawv yog nej ceev loj li os. Ub, lawv ces muaj muaj fiab no. Ntej puag tod tas. Ub, lawv tuaj nuv ntses hauv no ha. Tuaj ces tuaj xwb. Tuaj tod puag nram. No thaij pawm noog na. Lawv mus kev ceev tiag tiag. Cov tsis tau lov li ne, ob peb hnub no ces tej liaj ntawm no ces twb ntsuab xiab xiab li no xwb na. Tsis yog qaj, ntsuab xiab xiab li no xwb. Tsis ntev ces twb daj daj thiab na, tib pliag xwb os, tej no na zoo li tib pliag xwb ces twb loj loj tag lawm. Zoo tshaj plaws na, cov nplej no mas ntsuab xiab xwb, kho siab tshaj plaws li os. Cov hluas nkauj pem ces lawv maj maj da dej ces lawv ceev tas zog mus ntej na. Lawv ib tug ntog pem no, ib tug ntog pem no na. Ua cas na? Ib tug ntog no, ib tug ntog kiag qhov no. Ib tug ntog no na. Lawv mus ntej pem, qhov no ces mus nyuaj kawg nkaus li. No na, lawv sib tw nkag qhov no xwb. Kuv tseem tau nkag thiab. Txhov luaj li. Ib pliag mus txog pem yog tias lawv dai cas los kuv mam rov qab yees rau nej saib dua na. No na, ua dej tu tag li os. Pem tsev los dej tu, ho ntawm no los dej tu, peb tsis lawv dej da li os. No na, ua lawv peb tsis lawv dej da pob. No na, peb tus dej loj loj tu no. Tsis lawv tsis tau dej da lauj. Peb os. Nplua loj li. Ua dej tu tag li os. No, peb tus dej loj na. Dej loj tu tag li, yuav ua cas da dej. Ua peb tsis lawv dej da li os zaum no. No na, tsis lawv dej da lauj. Dej tu os, tsis lawv dej da os. Tsis lawv dej da na peb os. Peb nram no seb puas muaj tej qhov dej zoo da es peb mus da xwb na. Tsis muaj dej da na. Tsis muaj dej da li os. Lawv dej tu tag na ne, cov qhov no na ne. Ua ntses os. Muab peb tug ntses me khiav no. No na, peb mus nrhiav seb puas muaj dej zoo da. Peb mus nrhiav seb puas muaj dej zoo da na. No na. Ib pliag wb mam li zaum los saib daim daj no mog. No na. Ne, ua zoo nkauj tiag tiag, ib pliag kuv los daj qhov no. Kuv twb los daj qhov no. No, no. Los peb tsis laib dej daj li, yog dej tu tag li os. No peb tuaj txog na, saib na. Lawv dej tu nej yuav daj kiag hauv no los? Dej tu ces daj kiag hauv no. Pais daj ne. Ua tsis tshua tsam ces tsaus ntuj. Nkawd ua los ua tsis tshua tsam lig lig peb tsis laib. Kuv wb tsis daj, kuv laus kuv tsis daj, kuv zoo no kuv daj. Ces ib pliag yog zoo nkauj xwb, saib cov zoo nkauj no hle khaub ncaws daj dej. Khaub ncaws daj dej. Txhob qhuav chaw ne. Saib cov hluas nkauj no hle khaub ncaws. Lawv nej tsis tau hle khaub ncaws na. Kuv twb hle tag, muab kuv tsho xov, saib poj niam hle tsho xov na. Ib pliag mam muab koj lub thaij rau kuv lawm. Saib tus hluas nkauj no. Koj sim hle tag ntag. Saib kiag. Tsuag tsuag nkawd nej ua tsuag tsuag ib pliag thaij laib os. Nej ua ntev ntev ib pliag tsis laib os. Nej daus ntej los? Ub, dej os. No lawm, daj tus dej no. Peb tsis muaj dej daj ces peb daj li no xwb na. Thaum twg dej tu ces yeej kawg tuaj daj li no xwb na. Ntub nws kiag mas. No na, nkawd daj dej na. Tau li koj thiaj li daj kiag. No na, ntxim lawv daj dej, ntxim li lawv daj dej yuav los yuav tshaj plaws li na. No na, lawv daj dej mas los yuav tshaj plaws li na. No na, ob tug no ces tsis kam pais daj li, no daj ntej. No ntshai daj. Daj kiag lawm. No na, peb rov qab los pem tsev na. Peb tuaj txog ces dej los me me aiv xwb ces peb daus me aiv tau daj tuaj ces rov qab pem tsev na. Kuv thaij peb los mus tsev nej sawv daws saib na, peb los pem tsev na. No tshaj plaws li, peb rov qab los mus txog tsev ces ntshe peb rov qab ntub tag lawm. Qab los mus tsev ces ntshe peb rov qab ntub tag na. Lawv puas noj nej thiab na? No tshaj plaws li no na, hais li ntawd. Peb taug dej li hav xwb no, peb los mus ces peb ua cas nplua luaj li, tseem ntog thiab ces ntshe. Nplua tiag tiag li na. Peb da dej tag ces rov qab los pem tsev. Ua cas na, peb saib khau poob. Ua dej os. Dej tu tag li os, lawv muab dej cais coj mus ua liaj tag li os. Ces peb thiaj dej pem tsev tseem tu thiab los, koj tuaj da dej nram no ces dej los qhov twg los tu tag li, dej loj los tu, dej me los tu, dej haus los tu li na. Ub, nplua tiag tiag na kuv mas. Ua lawv pov tob na. Saib no seb. Ua ces yuav mus. Ua ces yuav nkaus luaj li os. Ua. Koj xuas tsi na? Koj poob rau sab hauv. Koj poob rau sab hauv tej hauv tag. Nws poob ces nws ntog kiag nyob. Thawj qhov ko. Poob rau puag nram puag tej puag nram no ntog rau puag rau es puag qhov tob puag hauv. Puag lawm. Tsis pom lawm, ob pom lawm, nkaus los lub qab no na. No no, ho saib ha. Lub laiv kiag os. Peb twb khaws laiv, peb twb qab os, twb txog mus ua rau peb noj. No na, nej yog tseem tshuav ib co nyob pem tsev ho. Nej tus koj faib peb mus saib tim no mus os. Ob niag mus saib tim no mus. Faib faib. Saib tim koj tsis faib faib. Ua niag ib co qe qwj yog koj qe qwj na. No cov qe qwj na, qe thiab tus maum na. Tus maum qwj no, cov qe no tus maum ua tus maum tab sis mas tej no muaj qwj yom. Yog peb taug kev peb twb pom pom qwj no yog li qwj ntau. Los, pab saum no pab toj. Sab tim no pab toj yom yom. Toj koj pab los koj pom peb ua sab, peb ua sab tim no. Tim koj, muaj koj tim koj fab fab. Los peb mus tim no mus. Los tim nuav. Los tim no. Tus dej me, tus dej me los tshem no. Lawv muab ntej tag puag saud lawm na. Tshwm plaws lawv cov liaj lawm qhov no. No na, peb kuj los mus tsev zom zaws na, ces peb yuav los mus ua hmo noj thiab tsaus ntuj ces kuv mam li rov qab thaij rau nej saib rau lwm daim video na, peb sib ntsib dua rau lwm daim video.